Hallelujah. For I know the plans I have for you. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele ithini lento ivelaphi? Apha tata kuthinjwa webiwa abantwana bakaThixo. Abantwana bakaThixo bathathwa bayobekwa eBhabheli, ezweni engasela kwabo, ezweni lokuthinjwa, ezweni ebebengathandi ukuba kulo nabo. Bebethanda ukuhlala neefemeli zabo, bebethanda ukuhlala kumhlaba abazalelwe kuwo, bebethanda ukuphila kule ndawo, kodwa bebiwa ngexesha lekumkani nobugebetsana. Lithi iBhayibhile sebehlele eBhabheli. Njengoba bephana, mhlawumbi abanye basebecinga nokuzihenga. Kunoba ndiphile kule ndawo ndolosuke ndizibulala, kunoba ndihlale kulo mhlaba ndolosuke ndizidubule. Haleluya. Kunoba ndifeyisane nehlazo, kunoba ndifeyisane nelinyala, kunoba ndiyekele kuthixo ngohlobo ndolosuke ndiyumva. Uyayibona ke mos indlela indawo ongakhuleli kuyo, mhlawumbe baphethwe kakubi, bayabethwa, benziwe unothanda, benziwa into efuna ukwenziwa, kuthiwe nangu umduka, nangu umuntu ongasowa lapha, nangu umuntu makathundwe, nangu umuntu makayenziwe lena leya. Haleluya. Behleli abantwana bakaThixo bejongene nalo nhlungu. Haleluya. Kodwa wathetha uThixo, ethetha kuprofethi uJeremiya. Jeremiya bhala ileta. Ndiyababona abantwana bam basezweni lokuthinjwa. Mhlawumbi kwakukhona iselfozi ngelo xesha, wayezawuthi uThixo fowuna, bafowunele, kodwa ngelo xesha zazingewathi bhala. Ubaxelele iingcinga endinazo nabo, noba befeyisene nento bafeyisene nabo, kodwa iingcinga endinazo ngempilo zabo, iiplans endinazo ngefuture yabo. Funda nontombi, verse number 11. Verse 11. Ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, iingcinga zoxolo, ezingezizo ezobubi, ukumva nethemba. Utsho uYehova. Andithulanga nje, kodwa ndiyayazi into endiyicingayo ngani. Every Sunday uyancama ushiye, uyeka izinto, uzithuthe ubheke enkonzweni. Ucimba ukufamba lento ubuyiyela, uzathi xa ungena ubuyilungile, ubuyingalunganga. Kanti uThixo ngihle isono esinjani, ngoba uthe uyabanakekela abakho, abathandayo, uyabahlengula. Yenzeni phambi kwamehlo wakho. Phela namhlanje uThixo ndiyazazi iingcinga endinazo ngani. Uyazazi tata iplans akanazo uThixo ngawo. uThixo mfana wami ndifuna ukuqinisekisa namhlanje kukhona iplan akenayo ngempilo yakho. Sisoma usizelanga apha, uziswe nguThixo ngoba unecebo ngempilo yakho. Umuntu nomuntu osendlini kaThixo uthi namhlanje ndiyazazi iplans endinazo ngempilo zenu.
ngeke kuhlale kunje, ngeke kuhlale ukuthi kona kwe yakhweleta ngabantwana bami. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuza kuSilase noPawulos bevalele besentrongweni, bebethiwe begcwele amanxeba, bedabuka umzimba bebethiwe, bathe ebusuku kwenzulwini zobusuku bavuka badumisa uThixo, bavuka banqula uThixo, abawanesa amanxeba wabo, abayinesa inhlungu abajongene nayo, kodwa basuke badumisa uThixo, basuke badumisa uSimakade, balibala ngomthetho wabo, bathi wena uThixo wokhonza, wena uThixo wophakanyiswa. Dinengcinga ezinhle ngani phakathi entrongweni, ninengcinga ezinhle ngani phakathi esikolweni, ninengcinga ezinhle ngani phakathi emisebenzini, ninengcinga ezinhle ngani. Kodwa ezokunitshabalalisa, kodwa ezokuniphakamisa. Ophawu uJeremiya wayithumela iletha ukuthi kokuwona lo mhlaba nokuba ntakwethu, limani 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 limani, pholani enhloko manilime, ngizawunisikelela. Hallelujah, hallelujah. Jesu uyaphila, Ndiyazazi ngingedinazo ngani, ninengcinga ezinhle ngani, iplans ezinazo ngempilo yakho uma ndingawuvezela ungakhali inyembezi. Ngizazifumana ekhaya yokudumisa wakho mna ukalila. Ingcinga zami zezokuphakamisa, ingcinga nazo zangiphakamisa mfana wami, uThixo nabayekela bakhe. Ujongene nayo, ungayinesi mani, uyinesi, ungayinesi kodwa athi ndiyidlulisele ezandleni ezirayithi, sendiyidlulisele emntwini erayithi, ingandiyidlulisele kuThixo. Impeko yami ihlala ezandleni ezirayithi, andikwazi ukuzisombululela ngokwami ngoba ndizayisombulula rongo, ndihlangane noThixo, ndizame ukusombulula impeko yami, mandiyidlulisele kuJehova. Asithethe insomo, thethe insomo manje, thethe insomo. Kama umunye akayazi, hayi ndiyi-graduate, fundile, agraduate 2006 nahamba kwi-red carpet, Cape Technical. 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 8 years, iyi-graduate. Uzubuza uba wawunantoni le 8 years ugraduatile, yintoni onayo? Andinebhola endandiyithenge 45,000 ivuza i-oil. That's the only thing that now. 8 years he graduated nemoto evuza i-oil. Hallelujah, hallelujah. Xa sithetha noba uThixo uyayazi
ndakanazo ngomntu nomntu azithethi ngento endiyibone komnye umntu kodwa ndiyithetha ngento endiyibona apha kum. uThixo uyamsikelela umntu wakhe ngexesha lakhe naye amangale uba ndim lo kule leveli. Haleluya. Ndiyazazi ingcinga endinazo ngalo sezona ukuphumelelisa, hayi zokunibhubhisa. Thembakale nje kuThixo, uyeke yonke enye into. Thixo sendinikezela konke kuyo, sendinikezela konke kuyo. Wena sukuziveza ube nguThixo, ungayinesi imeko yakho uthi hayi kaloku mna ndingulowo. Yabona makajeje imali nkosikazi, imali zapha endlini mosiyayazi imali esinayo ngento yonke esinayo. Friday ndiphuma emsebenzini ndithi ndizayapha kwaToyota, sayapha kulaa ndawo ethengisa imoto, sayojonga imoto imoto uzayithe imoto, hayibo imoto ndiyojonga imoto kuba ndifike ndazijonga apha. Hayi ndingaqabela kule nkunzi, ayibrasha ndayithi mfana wam, ayibrasha ndayithi anayo ne-Center Bank, ayiphulula ndayithi ndayijonga naboma le. Haleluya, haleluya. Ngoba ndiyamazi uThixo endihamba naye, ngoba ndiwena uThixo uyamnakekela umntwana wakhe, awusaplaya ngendlela yakhe, uthembakale kuThixo. Ndiyayazi ingcinga endinazo ngani. Andithethi ngento ezonoza stage miracles benzele wabezama ukuloba abantu. Ndithetha ngento ndithetha ngam uThixo. Ndinengcinga ezinhle ngam zokuniphumelelisa. Bathi bekutalela abantu bevula izikhaftini ezinebheyikoni entontoni esikolweni, ubuvula isikhaftini sakho esinomphoqo uthi kodwa Thixo unengcinga ezinhle ngam. Bafike tashoba kuphuma 100 rand bathi ndiphele nale ukhupha i2 yabo wenu uyibeka apha uthi ndifigwinya ndihle uThixo unengcinga ezinhle ngam. Haleluya, haleluya. Ube proud, ungayinesi imeko yakho ngoba isezandleni ezilight. Haleluya, haleluya. Siyazi into esingayazi ke mncane, siyazi into esiyaziyo. Uthi umlandeli ethetha, tatomncinci wahleli phayilali nicococola abanye abafana sibala abantu abanemali kulelali. Awuselistile ndithi ubala kubani ngoku? Hayi uphezulu wena, abantu banemali kulelali hleli phezulu singabala bayobala unemali. Ndithi mna bendingubani mna. Haleluya. Uthi hayi siyayazi ukuthi kaloku laa ndlu wena wavula yakha ngeveki, ibeka indlu ngoba kwasazokugcwela indlu enkulu phaa ngeveki, ucimba awunamali. Haleluya. Ndinengcinga ezintle ngani. uThixo uyayithinta into engasonto, ayenzi ibingu. Umangala abantu bahayi besiyamazi ubana bekhuluma phambi kwethu eyinto enje kwenzeke ntoni. Ngoba uThixo uyamlungisa umuntu athembakele emehlweni wakhe, amprovide, amsuplaye ngezinto ezizidingo zempilo yakhe. Andithethi intombi bandwele nathetha noThixo, yingako ndandimkhonzayo ongathi uyagula bona ngoba ndiyalazi abendithethe khona. Andidlali ntasomanqula uThixo ngoba udenze umntu ebantwini. Wasindiswa ngoba ikhule emathe kangaka, wathi umfana uthaba unyakazi uwesi ngoba uthi uba imathe kangaka umzokoshini nawe uhamba nento yakhe uthi utata
akasike ngiyihole ngempama letwana lithi hayi umzalwane kahle ngeyiphi ivesi ngolewola abantu ngempama kaloku into abakhulayo bazawuthushisa. Haleluya. uThixo unezinto ezinhle ngomntwana nomntwana wakhe. Emfana wami nasithi phansi ngabagirlfriend asimoneli unomfazi wakhe akakubekele yena okazimshela nabanye amadoda. uThixo unezinto ezinhle ngani? uThixo unezinto ezinhle ngani? Haleluya. Haleluya. Sokunika ithemba, sokuniphakamisa. Haleluya. Haleluya. Asumane lesibone kwasithole. Lesibone korakhule. Yena yena ngibona babona Thixo aphakamisa. For 8 years ngenazi. Kwaruthixo kwamhlanje. Angenza nami. I remember 2019, ngilele phandlini isifuyigusha zami zeluwa zonke tata. Mali phone call kwathiwa igusha kumina lapha isedlanini kwashiyeka amathika zithathwa igusha zami sa-empty spire salo. Ngalala phandlini ngithi bawo uyayazi ngo-2020 ndinikele ngegisha eziyi-12 kanti zithengise ndiphise ngazo. Igusha eziyi-12 kulo nyaka zeluwa ngayo igusha zami eziyi-12 uyayazi Thixo bendiphisa ngazo. Uma ufuneke ziyambile kurayi kwanele alizistresa ngaloo nto leyo. Haleluya. Kaphelele neveki zabuya zonke zonke. Haleluya. Haleluya. Igcwele ifaya sami ngiyosandisa ngiyosandisa. uThixo uyamnakekela umuntu. Yabo nje baqole abafuna ukuveza khona uba thina sizingabanjwa ngabantu kuthiwa hayi uThixo akasebenza hayi uThixo osebenzayo lapha uThixo osebenzayo uThixo uThixo. Dinengcinga ezinhle ngani? Funda ngalonto ngogqibe Nkosi yami. Funda Indumiso chapter 23. Psalms 23 yakuduwa xolile ngo.